Hello, Brisbane a om, Australia a om Guite innkuan na khut uh hong len masa ing ei. Biak Topa Pasian in thupha hong pia in ah, Guite innkuan, Guite unau behpawi hong mangsak a, kei zong hih bangin ah kam tomno khat pulak theih nang hun manpha khat nong piak man un ah, nakpi takin ah lungdamin, nakpi takin ah angtangin note tungah zong lungdam hong ko ing. Guite khangui shooting hi leng, khangui tampi a pha, a upa mahmah beh hi a, tute sungah Topa Pasian in thupha hong piaknate minam khat le beh khat, unau khat in hong siamna sungah mite lakah i beh min i pulak tak ciangin mite in, aw, no Guitete maw, mi nampite na hi ve vua leh, mi thupite na hi ve vua leh, ci-in ah hong pulak tawntung in ah angtanhuai ka sa hi. Tute sungah ei Guite unau sisan khat hi mah bangin ah, Guite unau, Guite innkuan an nekkhopna behpawite i bawl tak ciangin, a khatna ah i phawk ingin ka deih tawntung thu in ahih leh, i unau a an nekhawm, behpawi bawlkhawm i hih mah bangin ah, khuatuam tekah kiomin, ko bang hi leh, Vangteh panin ah, hei hi leh a zuan hi in ah, Teizang pau a zang ka hi uh a, pawlkhatte, Vangteh mah panin ah Voklak ah om pawlkhat om, Sihzang pau in a pau pawlkhat om, Falam a omte, Vuite kici in ah Falam pau pau in ah, Zahau ngam a tungte Zahau pau, Hualngo pau pau in, Mizo ngam a tungte Lusei pau pau cih bangin ah, Thahdo ngam a tungte Thahdo pau in pau in ah, beh khat unau khat i hangin i pau kibang het lo ahih manin ah, sisan khat le i beh in, pum khat hong suahsak unau khat i hih taktakna i phawk tawntung in ah, a masa in ah deih masa ing. Pau le ham tawh kikhen hi lo zaw in, i sisan, i unau, i pu khangui zui a, a kizomte i hih manin ah, pau le hamte tawh buai lo in ah, unau khat i hihna i zop tawntung ing tu, a masa pen le ka thupatna in ah tha hong pia nuam ing. A nihna ka pulak nop pen in ah, i paunakte i et ciangin ahi zongin ah, minampi ci-in ah, ukpi masate ci-in ah i tangthute ah, Tedim khuasatte ci ahi zongin, a tawtuam, i tangthu sungah kigelh hi. Tute sungah, ka pulak nop in, mipil nam i hi ta zongin ah, i nuntakna ei mahmah in hanciam in ah i pil lo ahih leh, mipil nam kinawn lo in ei khang pan, mipil nam a bei hong suak ing ahih manin, a diakin ah Aussie a om, Brisbane a om, Aussie ngam sungah kuakua in ah unau beh khat in i kipulakna sungah pilna lam hun hoih tak khat ngah thei, pilsinna lamah no hamphatna ngah na hih man un ah, pilna siamna a sin zote in limtakin ah hong sin un. Ko America bang hi leh, sangkahna hamsa, sum le pai hamsa, ko le ko kitodelh in kumpi huhna tawm ahih manin ah, no kiangah sangkahte in nuntak theih nang innsap, nek le dawnte kumpi in hong pia ahih manin ah, khangno lai hi taleng, uham hi taleng, pilna siamna a sangpi i tung zo lo ahi zongin, i tun nang mun khat ciat ah Mangpau, Manglaite sin a pau le ham le pilna le siamna i hahkat ding tha hong pia nuam ing. Mite huh, mite panpih, mite i kiangah, mite kiangah huhna a ngente hi lo in ah, ei le i din zawh nangin sangkah hanciam in pilsinna lam hanciam le hang, ko sangin ah no hampha zaw na hih man un pilna siamnate i sin leh mipi i hihna, beh phungcing ukpi masate i hihna, kilang hi cih i pil loh in ah, ei i pu i pa i pil tawh ei pil suak zo lo, mite zahtak kai zo lo hi hang. Tua ahih manin ah sangkah in pilsinna lam hong hanciam un cih ka thu nihna ah hong pulak nuam ing. A thumna ah ei beh unaute pen, a citakte hi-in, pau le ham ah zong, i tangthute i et ciangin ah, gam le lei India lam bang hi leh gam makai lam teng pen ei beh unau hi in ah, tua tak ciangin Kawlngam sungah i et ciangin ah zong Vangteh ah, i khuapi piannapi, i phungpi ahih mah bangin ah, ngalkap lui ahi zongin kumpi nam tampi tak om inah Pasian nasem lamah bel tawm zaw deuh inah kithei ing. Ahi ta zongin ka pulak nop inah Pasian in thupha hong piak le ei pen kumpi tawh kinvawhna vawh nam, kumpi nam, makai nam hi hang cih i mangngilh lo ing inah hong pulak nuam ing. I sepna i bawlnate ah lungsim picing i pute a nei, makaite a nei, i nu i pate sisan hoih, khuak hoih a nei i hih maninah i omna mun ciatah lungsim toi ngaihsun het lo inah, i om nak leh makai hoih, makai picing a suak theite hi hang cih tu hong pulak nuam ing. Gam le lei a makaih, Tedim ngam, Tonzang ngam, nidangin a makaihsate zong ei unau Nguite i beh sung paninah tampi tak om khin hi. Tua ahih manin i omna mun tek paninah hanciam inah makai hong kipiak leh zong mang inah, makai hong kimuan leh zong sem ngam inah, maipan nak leh makaihna zong Topa inah sathau hong nilh leh hong piak i beh i sisan zui inah a omte ahih maninah kuaman kiphatsakna in leit loin makai hoih, makai picing suakto in Topa hoihna a mu theite, Topa inah hong piak makaihna lamah hong panpih lam, beh le phung sungah Topa thupha kumpi tawh a kinahvawh nam inah kitel ka hih manin i omna mun tek paninah Topa in thupha hong pia makai hoih, makai picing i suah nang, pawlpi sungah i makaihna ah, kim le paam i beh sung i makaihna ah, khua le tui i makaihna ah, eite mah i lungsim tanzau takinah lungsim tanzau nei inah kiniamkhiatin, kumpi nam, siampi nam i hihna mangngilh lo hi hang cih tu pulak nuam ing. I cihtaknate khahsuah lo hi hang. Late 133na sungah en un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzahin hoihin etlawm ahi hiam a cih mah banginah i pau i ham a kibat loh hangin, i ngim i tut a kibat loh hanginah kuamah kitelkhial het loinah i beh i sisante ngaihsun kawmin, i thanemnate kidomin, i cinlohnate kipuaksiamin, i makaihnate gualzawhna i ngahtoh nanginah khat le khat kipanpih hi hang cih hong pulak nuam ing. I gam le lei sungah hileh, kei bang ka zinna ah Lamka bangah hileh Nguite tam cihtakin taminah, mite in zong a zahtak Nguite innpi, Nguite Road cih nangawn a omna mun hi a, ahi zongin tute sungah Topa inah i beh i tam manin mipil misiam hi lo zaw inah, i cihtak le Pasian i it maninah mipil ngui, misiam ngui, makai ngui, siampi ngui i suahzawh nanginah i omna tek paninah thu ngeninah mapang hi hang. Tute sungah i gualzawh nangin, i khang ngui kizomin makai nam, siampi nam, mipil nam hong kicih nanginah a thupi peninah Pasian ahi hi. Pasian mah i letsak a, Pasian mah in hong lapsan leh i khang ngui kipinah siampi nam i hihna, kumpi nam i hihna, mipil nam, mibawngcing nam i hihna hong kilang ahi hi. Ahi zongin Pasian i mangngilh a, en sem zo hang, pawlcing lel hang, unau cing lel hang, bawngcing lel hang cih bangin lungsim ngaihsutna toi hong lutkhak a, Pasian deih lohna i sepkhak leh tu-inah i unau sung, i beh sungah zong siatna hong tun thei ahih maninah, i tam man hi lo zaw in, i siam man hi lo zaw in, i pil man hi lo zaw inah Pasian hang hi ci-inah i beh i tawisan ing, Pasian min i thansak ing, Pasian hoihna i pulaklak nak leh mite inah, aw, amau a beh tute hi ven, pahtawi huai mah ei, thupi mah ei, aw, amau tu nam hi ven maw ci-inah pahtawina ngah zong i hih manin Pasian a mangngilh lo ing inah hong pulak nuam ing. Tua ciangin i nuntakna sungah koikoi ngamdang ngamthumna i tuntak ciangin innkuan, Topa inah hong piak innkuan, i zi, i ta, i innkuan Pasian zomah i ngaihsut ding hong pulak nuam ing. Billy Graham hun khat lai inah a tapa Franklin Graham kam a man loh, thu a man loh laitakinah Abraham Billy Graham i nuntakna sungah mite in thu a dot ciangin, nang tu laitakin Topa na sem in koi pan na sem ing hiam? Ci-in ah a dot tak ciangin ah Billy Graham in ah a donna ah, tu-in Pasian na sem leng hi leng ka innkuan panin ah ka kipan ing hi. Vakkhia in mite lakah gupna thu genin mi tampi tak piangthak mah hi. Ahi zongin ka tapa Franklin pen kei lamet bang zo lo ahih manin kipan ing hi leng ka innkuan sung mah ah kipan masa ing hing ci hi. Ahi ta zongin Topa na thungetna dawng in ah tu-in ah America ah Franklin zong, a tapa zong mi minthang Pasian thugen siam mahmah, pawlpi lianpi mah nei to hi. Ka pulak nop in i innkuan, i nupa a nopnak le leitung a nuam ahi hi. I tate in i thu hong man nang, i tate hun i piak ing hong pulak nuam ing, tha hong pia nuam ing. I tate hun a ngahpih zote in kal khat in bei khat phak ahi zongin, mun khat tete library ahi zongin, mun khat tete i paipih bek tham loin a sangkahna uah bang ciang tunga siamahte in koici mu a, ci-in ah a siamahte vilbawlin, ei inn lamlan in ah sia ka dawh cih dan a kizat loh hangin siate lungkim nangin ah i tate nung i zuih ding cih zong hong vaikhak nuam ing ei. In Topa in ah ngam nuamah i tun tak ciangin sum le pai bek zongin, inn hoih lo hoih bek zongin, mawtaw hoih bek i delh a ahih leh i tate Pasian hong phawk loin, innkuan sungah Pasian hong phawk loin, i somzon paizonna panin innkuan kisia, innkuan nuam lo i suah a ahih leh tu pen ei ngin leitungah hell ngam malep hong suak ahih manin ah i innkuan Pasian zomah i innkuan masakin, innkuan khit ciangin ah pawlpi vai thu le late i van paning pen hong vaikhak nuam ing. Nambat khat Pasian, nambat nihna i innkuan, nambat thumna ah i pawlpi zingvaite ci-in ah i khening. Vei khat ciangin ei Zomite sungah Pasian, pawlpi, innkuan kici kha in ah, keimah mah i nuntakna ah zong ka tate ka nusiat hun tam ta ahih manin ah, ka zuih zawh loh hun tam ahih manin ah, pawlpi ka masak zawk manin ka lap loh tampi tak om ahih manin, pawlpi le innkuan pen a masa zawng pen innkuan mah na masa in ah, tu innkuan a nopnak le pawlpi zong nuam in, biakpiakna zong nuam hi. Tua ahih manin i nupa kalte kianpha in, i tate i hun piak ziate kianpha in ah, khang picing, beh picing, mi picing i suah nangin Pasian nihna ah innkuan nuntakna, thumna ah i pawlpi kalsuan ziate, hunbit pastorte ahih leh bel a nihna ah zong lut khante, ahi zongin ah, hunbit Pasian nasem lo peuhmah in ah a thumna ah i pawlpi vai, zingvaite i koih zawk ing pen naktakpi in ah thupi ing hi cih nu le pate zaw deuh ing in ah hong vaikhak nuam ing ei maw. Nakpi takin ah lungdam. Brisbane kong pai khak zong tha ngah ing. A kuamah tekin an nekpih, an nekpih thei lote in zong sum le pai tampi tawh hong huh hong panpih na hih manun lungdam ung. Topa in ah thupha hong pia henla, Topa hoihna i Topa in hong musak henla, Aussie sungah no a hong tun sung tengin na kithuza unla, Manly panin America lam kikhak ahih manin ah i beh, i unau, i sanggamte na sap theih zawh zah uh Topa lam honsakte bek mah hong tung ahih manin ah hanciam in ah na sam un. Unau picing, beh picing zong i suah nang zong hong hi ding a, pawlpi hoih, pawlpi lian zong i suah nang hong hi ding ahih manin ah Topa in ah thupha hong pia henla, hanciam theih zah in na hanciam un. Tuate a tawpna ah kong vaikhak nop in ah i omna pawlpi ah tha san in ah mapang hi hang. Den in ah a thumna kong cih ciangin lamdang zong sa khang hi uh ci. Ahi zongin ah i pawlpi pen Nipi ni i kha an tawkna ahih manin biakpiakna khempeuh i pai zawh loh hangin pawlpi khat ah i om ciangin inntek lungsim nei in ah ki-inntek sak se lo in ah biakpiakna phatna pahtawina sungah ai thei zah in ah suakta a, siate a dom, makaite a dom i suah zawh ing. Siate i khasiatna, siate i khitui luanna, siate i lunglenna a piangsak lo unau, behta, phungta i Topa in hong suaksak ta hen. Tu ingin ah sia khat ka hihna tawh zong vaikhak nuam ing. Pawlpi sung na cihtak mah bang un ah i siapa i vaihawmna, makaite vaihawmna na zui tangtang un, na kivil tangtang un, na kithudong unla, a hoih lote zong pau se lo in ah na zuih phot zawh nang uh na hanciam le uh cin kha thupha, lei thupha, van thupha zong i ngahna mah pawlpi le siate tung mah panin ah hong luang hi cih zong a thu nunung ah hong vaikhak nuam ing ei. Nakpi takin ah lungdam, mimal kim Topan hun nuam hong zangsak hen la, Topa lemsakna a om leh mailamah zong a kimu zel ing in ah Topan hong siam ta hen. Nguite unau, Nguite innkuan, Nguite phungcing Topan a nuam innkuan le a nuam unau Topan hong suaksak hen. Nakpi takin ah lungdam, na vekpi un ah Topan thupha hong pia ta hen. Na vekpi un ah i Topan i beh pawi mahmah nuam takpi in ah a bawl zo ngiat dingin ah thupha hong pia ta hen o. Lungdam ei. Bye bye.